musica musica first ice cream of the new year oh my gosh that's perfect wow huge no morning what no no bro no bro no bro ma usa la mano oh my god oh però ma ha rischiato però ha rischiato di rompersi tutto il ginocchio il menisco cioè col peso di inerzia quello lì gli rimaneva la gamba gli rimaneva lì eh raga la gamba gli rimaneva lì oh ma poi puttana troia ma date di tutte le parti di granito è andata a finire nell'unica di plastica ok let's go are you with me lions the choice is yours? col bacco oh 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 you run you run get his ass oh who are you hello find found a cat wait till you heard its name booba booba oh god oddio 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 magari gli ha mandato magari vicino di casa gli ha mandato il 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 gatto con il con il sciondolo ha scritto booba apposta orca tre ma che senso Ho capito bro Ma stai mettendo una roba che si surriscalda Dentro sto prontavolino di plastica Cioè anch'io mi farei due domande Sull'utilizzo del cervello Ma E how do I know where the pasta is ready E how do I know where the pasta is ready You just throw it at the wall and see if it sticks Ma bro ma dai ma è fii Um you just throw it at the wall and see if it sticks Che cazzo fa è matto È matto È matto È matto Ok let's go Belli muri delle case in America Che cazzo Non è vero Ma ragazzi ma stiamo scherzando Ma ragazzi ma conquisteranno il mondo i cani How can you see until OUCH Tell them what you just said man You know what I'm saying What's good man What's good what's popping Say word Say word Say word What's good man What's good man Yeah man You impress in this hole man Don't count man Say word Nooo Oh my god I know you're making funny Mom said she can't get the air fryer to go past 350 non muore così un gatto si è rotto il piede e che senso cioè praticamente un tizio è impazzito in America perché non era pronta la sua pizza si è incazzato ha tirato fuori una K47 poverino non si lascia però accendete però è fastidio oh no oh no minchia è morta madonna ragazzi ma ha perso il collo e due vertebre si è rimpicciolita in America non stanno bene no ma che cazzo ma lo voglio anch'io no bro ma penso che comunque tu abbia sbagliato delle impostazioni non tutto zabaione il gatto penso che non uscirà più da quel lupo ma quello dietro quello dietro è pronto con uno stendino no ma bro hai devastato la bro sei ricco alicia come here oh ti ha rotta l'anca ti ha rotta l'anca ma non quello la questo si è rotto certo che fare un palo bianco In il centro commerciale, full bianco Ma fa l'arancione Svezzato con una pasta al forno Comunque lo strabismo venere può colpire anche i gatti Ragazzi vorrei ricordare questa cosa Svezzato Ok, let's go Ma erano, ma erano in quindici erano I think Josh is over Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti